Cékibe hoódde, "حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم." Yiánor maáni. Ibá hoódde ki, cékor táke fusár goijjó, cékor sóuti ekkán añáre diyó. Añára tó forir, zikir gorir, maáni no zanir. Héen hoiyó. Añí acá gorir, incállah, céke añáre, incállah. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tó añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tañí masalar kúlasa óiye de, Kuran Córifor mazé uggwá ayat, Allah subhanahu wa ta'ala formaiye, "فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم." Tó e ayat ibár maána ki? Tará hoitó sar de ki añára de fottí din forir, kintu maána de no buzir. Tó añí onorár muúntu báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. فقل حسبي الله. Añár báiyor sualor juab, Suratut Tawbar mazé 129 nombor ayat. 129 nombor ayat, Suratut Tawbar mazé Allah subhanahu wa ta'ala formar, "فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم." Ibár maáni motolob ki zanibálla saiyé báiye. Toi ayat ibár maáni óilde, "فإن تولوا", kafer ókkol, mucrekin ókkole, "فإن تولوا" maáni, zodi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ze dawotor hotábattára hoór, Kuranor hotábattára hoór, ín zodi eraz goijjé de óile, ettú zodi dure zagói de óile, ínore fissá félai raké de óile, "إن أعرض الكفار يا محمد بعد هذه النعم التي من الله عليهم بها." Motolob, Allah ye duggun nazo niyamot diye ítarare. Ítarare háibálla, loibálla, za kissú zorurot bekkín Allah ye fura gorí diye. Tar babujudiyo eto boro uggwá nobi tarár uottún di feçáiye de, yián ekkán dhoóñr niyamot. E nobiye jahannamottún tarare jonnotor mazé loi zaibálla uggwá sobob. Tuñí zodi Allah Rosulor iman ainné de óile, iman mote amol goijjé de óile, tuñí jonnotot zaiba, yáttu niyamot ar ki óit fare? Eto boro uggwá nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ítarar hañsé di feçáiye de, e niyamot fai baade zodi eraz goré de óile, kuffar ókkole, "فإن تولوا" maáni yián, "فقل حسبي الله", ai Muhammad, "فقل حسبي الله" maáni kafi Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Muhammad, "قل", ítarare hoói de, "حسبي الله". حسبي الله maáni óilde ki? Allah kafi he. Allah hi kafi, eçé añáttu ar kissú no lager. Yiánor bisar Allah goríbo, motolob yián. Hon Allah? "لا إله إلا هو عليه توكلت." Yáni Allah sára honó mabud nái. Cirik gorón, ebadot gorón, Allah sára honikare ebadot gorí no fare, cirik gorí no fare. لا إله إلا maáni motolob yián. کوئی معبود نہیں الا معبود حقیقی هو الله. عليه توكلت. عليه توكلت maáni, أي اعتمدت وإليه فوضت جميع أموري. Añár zedún ham asé, ín bekkín Allar hañsé sopurdo goillám ar etemad goillám, Allar uore tawakkul goillám maáni yián. وهو رب العرش العظيم. Hon Rob? Zibá Arce Azimor kiré? Malik, Rob. Kiyólla? Arce hoóde yián endilla ekkán ciz, أعظم المخلوقات. Eto boro ekkán Arcor malik, Rob. Ei mabudor mikká añí hár hamoré ki goillám? Sopurdo goillám, tawakkul goillám, etemad goillám. Maáni motolob yián. Kéyal goijjó né? حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم maáni motolob yián. Yáni حسبي الله maáni Allah kafi. Allah hi kafi. Urdu mazé endilla hoódde tarjuma. Buijjó né? Hon Allah, yián tarif gorí de, la ilaha illallah. Ziba sára ar honó mabud nái, illa hu, alaihi tawakkaltu, e Allar uore añí tawakkul goillám, etemad goillám, ibar hañsé tar tamam umur zin asé bekkún sopurdo goillám. Aró Allar forisoy didde, wa huwa rabbul arshil azim. Ó Rob ziba Arshul Azimor Rob. Arsh hoó de yián a'zamul makhlukat. Ei Robor hañsé sopurdo goillám, one bas, qul hasbi Allah faqat, kafi, Allah kafi. Zodió ba añí edún tadabir, edún onorálla kucíc gorír, mehénnot gorír, hedayot goríballa, Allah Rosul iman aníballa, tuáñra tar baade zette firi zor goi, tuñí hoó de ki, hasbi Allah, Allah kafi. Toi iín bekkún Allar tarif, hasbi Allah, la ilaha illa hu, alaihi tawakkaltu, wa huwa rabbul arshil azim. Iín bekkún Allah iba hondá yián, yáni Allar tarif eri. Te acá gorí eddur foijjonto onora sualor juwab. Hada wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, huzur bála asón né? Toi añára yó bála así, Allah añára bála raikké. Toi ekkán masala zainte saidde, ehón imam adde muktodi eksáñte namaz forer. Tóile ehón manúic imamor sáñte namaz foredde ede, kiyé hoódde na, mani maincé, mani ehón zibá hoór ehón kempor mazé Ruáingga ye, ekdom kerat fora no foribó. Imame foribó, mani muktodiye nizam mari tákibo en hoór. Tóile arek zagar mazé saiyé de, hádisor mazé, mani sura Fatiha sára nomaz no óibo en hoiyé. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab en hoiyé uggwá hádis dekkí, hádisor mazé. Tóile endilla nomaz, sura Fatiha sára nomaz no óibo en uggwá asé. En hoódde tíkile, ya añára te etodin foijjonto nomaz foijjí uggwá hotá, mani sura Fatiha no, mani honó kessú no fore, sirif tosbih gún hoiyé de. Ar manúic nizam mari táke. Ki imamottú fora foribó de baade muktodittú ki fora fora no foribó? Ar ekela nomaz foribó de ede ki sair rakátor mazé ba dui rakátor mazé ki kerat ki beggún mila foribó, sura Fatiha ki sair rakátot fora foribó naki no foribó? Yián ekkána gorí meherbani gorí, buzí fare fán imam adde muktodi bekkúne buzí fare zan. Endilla mani dolilor sáñte ekkána gorí hoiyó buli acá gorír. Añár báiyor sualor juwab. E masala yiánor mazé, awalan, masala yiánor mazé ikhtilaf. Honnán, jamator sáñte nomaz foille muktodittún kerat fora foribó no foribó, yiánor mazé aiyóre ahle elmor dormiyanor mazé ikhtilaf. Kintu añár báiye sual goijjé fán, añára sahih hádis ibá, muttafaq alaih hádis, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. Ei hádis córif ibár uore istidlal goríyore añára zodi buzíte sai, nomazor mazé Suratul Fatiha foron rukun ar foroz, zodi no fore de óile nomaz sóhi no óibo. Tóile hádis hísafe foroz, rukun, kintu ahle elmor dormiyanor mazé imame kerat foille muktodittú kerat fora foribó no foribó, yiánor mazé ikhtilaf. Toi tinnwá koul, hás gorí ere. Yar agottú beca beci boyan gora giyé, añí muktasar gorí boyan gorí. Ek nombor koul óilde ki, baaz imamor nozdik imamor kerat loiyóre kafi ói zaibo goi, muktodittún kerat ebbere fora no foribó. Ín sirri óile ók goi, jeheri óile ók goi, ín nofol óile ók goi, foroz óile ók goi. Nofol mani tarabi, tarabir nomaz forar dóro, jamator sáñte. Muktodittún kerat ebbere fora no foribó. Ar uggwá forik óilde ki, nomaz sirri óile ók, jeheri óile ók, nofol óile ók, foroz óile ók, har halotor mazé muktodittún Suratul Fatiha fora foribó. Surot ibár mazé er bái ibáttún eskal forer de. Ar uggwá surot óilde, zin nomaz sirri asé, imame zodi, imam udda asé, muktodi loi jamator sáñte forer de ere, nomaz zin sirri asé ere imam muktodi duní zone foribó, Zin jeéri asé, éçe imam foillé ói zaibo goi, muktadittar fora no foribó. Fottí forikottún beca beci dolil ókkol asé, beci lamba ói zaibo goi. Etolla yar agottún barha boyan gora giyé masala yián, añár bái abar kiyólla uthai fusár, Allahu alam. Ki añáráre mocgul gorí feledde, naki ar keén de, naki añára juab lamai din no fúne de né? Iín barbar masala yián boyan gora giyé. Kintu añára tatabbut talac gorí failam de, yaáni tesara lombor surot ziba asé, yaáni nomaz sirri óile imam muktadi duní zone goríbo, ó hádis ibár uore riayat goríyore. Zodi jehri ódde óile imam foillé ói zaibo goi, muktadittar fora no foribó, yián koul rajeh koul. Kiyólla ki zano hotá? E koul yiánor fúañti Cékhul Islam Ibne Taimiya asé, Nasiruddin Albani asé. Endilla o gairu, o gairu beca beci imam ókkol asé. Kiyá? One zendilla sual goijjó, sual ibá foida óibo etolla. Imame zodi jehri nomazor maze kerat foille, muktadi foribólla thaim hoçé, ar foribó keéngori? Etolla imamor kerator duara jehri nomazor maze muktadittú fora ar no foribó, imamor kerator duara kafi ói zaibo goi. Dusra lombor juz, ziín añárar decor maze oruf córo, hóde ek ottó nomaz no foille dui kudur 88 lak bosór jahannamor maze zolibo hóde yián sóhi rowayetor duara hono hádisor kitab ólor maze faa no za. Wa amma ek ottó nomaz foille ibar ajor edún hobo hóde yiáno hádisor maze faa no za. Hono sóhi hádisor duara sabit nai, yián hono asal nai. Aca gorí eddur foijjonto sualor juwab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.